bani i hakunu ketika bu kamlang yo ngan pet ya kes em ju uma namar ngam pati i kum kunu ketaka tiang ngap jong ni rugby ngan sepersiang tanah kene gue bakampun kini kita kira rugby betul uni rugby mau kam si pet pedur si ukolong gumne kam he ban ya Indian bima ngatem itu lah sedang matpoy lai dem keceka rugby peuni nomor uwe pa uwe ngap udon mau ke kiang ngap tu ni pat ngam pat ya i anh persiang naik pet hak ni keceka bu usang yo lak pai sini pet tu perlak phul labun tu ngan pelang ka kini ndang le pelang ngan sawat ya kiau ngap trong rok di ngan pelang sang tu ngan pet hang ni mah ya udan hang ni ru na dapur untuk umdan ngatarai sene singi jurab dan mau gibreu gibah nut banwat yak kiau ngap kum gini bija ngap tayanga lada pi ikum de ngakende juru judak ngam kwa hiru bu undai urak di ue baham de gumki ngap tem kune la da phi chrat kumne ro em sejam ha urak di
nhà tôi perlak ban kem cũng như cái ngạo don kam kuluk don kam sakti cũng ki bay mau sakti phong ban kem ngap tôi perlak si 10 kilo si sen cebat tenat hamo ben yo ben kentek kum kini jengap nomor juga maka usnem the first time dia tang mentah udah kum kebal qua bên EP mà uk tiao ngập trong nêu ngập là vai karena mar bang 4 PI mo kung kano kata tiao ngap trong vai ke ngam 4 siam kita ini ngan ibe kumne ngan saban cek next time ada đang xong ngan sa yo bên ban biang đây thằng cận này mà phất lấp cái chừng 48 trong này cái đằng buôn má cái này cái đằng đây tăng ship mà cái bao buôn cái đằng hair si jerong kamah ini full kelatan nas perlak ngalayo ben pek ya gini tiang ngap cái đây sisa kata ka Queen Bee trong rugby cái này ke kesengat kalangkum Queen Bee trong ngap tem Indian Bee itu cũng nâng ngần lệ ya cái này ngân sa persang mình thép cái viên kiện cái singem là cái singem dengan sa persang mình eksperimen mah kini gede vintage tementang tap ya gini ka pekehek bah kan singa maraban Bruhani tang tap tuh
Pet mentang ya lah. Iya, saya kena Queen Bee. Pengen nggak guna. Ini kena kindi dengan sebut behang ni pak garau tu kah? Dengan sepersang. Gan emma Queen Bee jong nu rock beeมันเป็นเคยมันแถบหางเนี่ยประเด็นนี่ตัวyang setemak penuh ni tu lah tap lah sebar rasat piau jong kita kemudian pernah kekmin biru pilaya dengan sempurna na kena video jengah hangnya pendek ngan salet yang saya sesuai dengan sepen EP ini tu dah apa dengan sepen EP jerang 40 ban mau jerang ding